A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Sienx Ziouv zingh duqv baengh orn, mienh muoz maiv dungx faix youh. Maaih mienh camv sienx Ziouv daaih za'gengh duqv njoux, Ziouv bun mbuo dauh dauh baengh orn. Mienh muoz doz haic liuz zungv, yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv. Zien gengh zien, zien Tin-Hungh mbuo zingh duqv njoux, yaac maiv zeiz nduov mbuo ganh daaih. Laengz zingh maiv Ziouv gouv longx, lingh wuonh maiv zuqc nzauh waang. Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, Ziouv bun mbuo yietc liuz njien-youh. Sienx Ziouv zingh duqv baengh orn, mienh muoz maiv dungx faix hnyouv. Maaih mienh camv sienx Ziouv daaih za'gengh duqv njoux, Ziouv bun mbuo dauh dauh baengh orn. Mienh muoz doz haic liuz zungv, yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv. Zien gengh zien, zien Tin-Hungh mbuo zingh duqv njoux, yaac maiv zeiz nduov mbuo ganh daaih. Laengz zingh maiv Ziouv gouv longx, lingh wuonh maiv zuqc nzauh waang. Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, Ziouv bun mbuo yietc liuz njien-youh. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie se Muangz Zou oc. Yie ganh se yiem longx nyei. Ih hnoi za'gengh haiz a'hneiv haic dongh waac mbuo aengx maaih dauh dorc caux mbuo yiem jienv naaiv liuz, yie ganh oix caux ninh gorngv camv nyungc nyei liuz mbuo muangx gaax. Ninh se sienx daaih lauh maaih camv nyungc dongh waac ninh zoux nyei fai ninh hiuv nyei m'nziex maaih deix mbuo mv gaengh hiuv fai, fai Fih hnangv nyei lomh nzoih hiuv nyei fai mbuo yaac aengx tengx jienv muangx nzunc mangc gaax orqc. Mv baac jaa-ndaangc yie oix naaic ninh fai caux ninh gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, fai mbuo sienx liuz Yesu mbuo oix zuqc hnangv daaih nor zoux, fai mbuo maaih haaix nyungc gong dongh wuov mbuo oix zuqc zoux nyei jauv. Jaa-ndaangc gorngv taux naaic nor, yie oix doqc diqv dien Ging-Sou bun mbuo muangx. Ging-Sou gorngv, Yie nyei hnyouv aac, oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz, yaac zorc yie nyei yietc zungv baengc. Ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix. Yie ziouc nzuonx daaih hnangv domh jaangv nor henv. Ziouv zoux kuv sic yaac baengh fim nyei tengx zuqc zeix nyei mienh. Ninh bun Mose hiuv duqv ninh nyei za'eix, bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh zoux nyei sic. Ziouv korv-lienh mienh, ceix en bun mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv, yaac maaih hnamv mienh nyei hnyouv buangv nzengc. Ninh maiv zanc-zanc hemx, yaac maiv yietc liuz qiex jiez. Ninh maiv ziux mbuo zoux nyei zuiz dingc, yaac maiv ziux mbuo zoux nyei dorngc nyei jauv winh bun mbuo. Lungh leih ndau ndongc haaix hlang, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh ndongc wuov hlo. Dong bung leih fai bung ndongc haaix go, ninh zorqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz guangc ndongc wuov go. Die hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei fu'jueiv, Ziouv yaac hnangv wuov nor korv-lienh taaih ninh nyei mienh. Weic zuqc Ziouv hiuv duqv mbuo nyei sin zaangc, jangx duqv mbuo nyei, mbuo benx nie-mbung. Baamh mienh aeqv, ninh nyei hnoi-nyieqc hnangv miev nor, ninh hnangv lomc-huaang nyei miev-biangh. Naaiv se gorngv taux Ziouv hnamv mbuo, Ziouv nyei en za'gengh hlo, za'gengh longx haic wuov nyungc waac. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, maaih yietc nyungc gong dongh mbuo zanc-zanc zoux se mbuo mingh zoux leiz-baaix zeiz nyei saah. Hnangv nor oix naaic gaax dorc mbuo sienx Yesu mienh zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, meih ganh hnamv daaih weic haaix diuc? Gorngv taux zoux leiz-baaix nyei jauv nor se mbuo mingh zoux leiz-baaix yaac se mingh taux buangh zuqc jiu-baang doic camv. Mbuo zoux leiz-baaix mbuo yaac baac nzung ceng Tin-Hungh. Liuz nor mbuo yaac duqv orn mbuo hnyouv, mbuo yaac maaih njien-youh, mbuo yaac oix baac nzung. Maaih you-nzauh mbuo yaac oix zuqc daux gaux, yaac caux yietv buangh taux jiu-baang bieqc mingh yiem gu'nyuoz zoux leiz-baaix. Maaih yietc ziex nyungc nzung, dongh mbuo maaih ziangh hoc haiz nzauh nyei, mv baac mbuo duqv nzung orn mbuo hnyouv, mbuo yaac haiz njien-youh nyei, yaac aengx duqv haiz fin-saeng gorngv nyei zunh doz waac. Liuz nor mbuo yiem naaic zoux leiz-baaix, mbuo yaac aengx maaih ziangh hoc mbuo ganh nyei a'nziaauc doic fai jiu-baang doic fai muoz-doic fai maaih deix ninh mbuo maaih haaix nyungc qiemx zuqc tengx jienv caux daux gaux fai mbuo yaac caux jienv daux gaux. Naaiv yaac se longc jienv nyei, yaac caux jienv laanh oix zuqc orn laanh nyei hnyouv lo haaix mv deix, yaac caux jienv mbuo duqv gapv zunv doic. Zoux leiz-baaix mbuo mv zeiz gorngv oix mingh gapv zunv doic daaih se dongh naaic hnoi mbuo gapv zunv doic duqv a'nziaauc gorngv waac, mv zeiz dongh hnoi mbuo a'hneiv nyei haiz duqv gapv jienv doic, se mbuo gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc gorngv taux orn hnyouv nyei jauv la'haaix, laanh orn laanh nyei hnyouv la'haaix. Nor meih ganh butv qiex daaih mv mingh zoux leiz-baaix, meih butv jiex nyei? Se gorngv gorngv taux butv qiex mv mingh zoux leiz-baaix naaic nor, nziex maaih ziangh hoc nziex maaih nyei, mv baac gorngv yie mv mingh zoux leiz-baaix nor, yie mv mingh gorngv, mv gunv gorngv yie maaih haaix nyungc haiz yiem wuov hnyouv, haiz mienh gorngv hnyouv haiz qiex jiez nyei, mv baac liuz nor, mbuo ganh aengx mangc deix Ging-Sou la'haaix nor, yaac jangx zuqc Ging-Sou ninh gorngv ninh mv guangc mbuo liuz, aengx ninh gorngv mv maaih haaix dauh waac nzung ninh yaac gorngv mbuox mbuo gorngv se Tin-Hungh wuov Yesu nduqc dangh hiuv duqv mbuo hnyouv nyei baengc, ninh haih zorc mbuo hnyouv nyei baengc. Yietv haih buatc naaic nzung yaac haih orn zuqc hnyouv, yie nyei hnyouv, yie mv haih butv qiex mv mingh zoux leiz-baaix. Hnangv naaic meih buatc jiex mienh maaih deix ninh mbuo yietv maaih deix baav haaix nyungc waac fai haaix nyungc mbuo haiz maiv nangc horpc hnyouv fai mienh gorngv waac daaih haiz mbuo haiz maiv oix liuz mbuo za'naanc la'faanh mingh zoux leiz-baaix fai mbuoqc mv duqv mingh zoux leiz-baaix nyei mienh. Se gorngv maaih nyungc mienh nor, oix zuqc hnangv deix nor haih dorh ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix aqv. Nor nor mbuo daaih zuqc mingh taux ninh nyei biauv mingh, mingh daux gaux weic ninh, yaac caux jienv ninh orn ninh hnyouv, oix zuqc kuinx ninh, mbuox ninh, mbuo mv zeiz sienx mienh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc sienx gan longx Yesu, mbuo mv zeiz sienx gan mienh. Se gorngv mbuo sienx gan mienh, mienh duqv njoux, mv baac mbuo mv haih duqv njoux. Mbuo ganh oix zuqc sienx longx Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Zeiz nyei oc. Gorngv taux naaiv yie ganh jangx taux fu'jueiv wuov zanc, se gorngv mbuo fu'jueiv doic, mbuo muoz-zieqv doic nzaeng jaax fai mbuo nyei maa fai haaix dauh yietv zuqc ciouv hemx mbuo liuz nor, maaih deix mbuo hnyouv mun daaih nyanc hnaangx njiec, mbuo nzengc mv nyanc hnaangx. Yietv taux nyanc hnaangx ziangh hoc nor mbuo nyiemv jienv biaux mingh fai mbuo faaux coux mingh zorqv suangx nzutv jienv nqorngv nor mbuo daaih mv nyanc hnaangx. Liuz nyei gux zanc-zanc gorngv mbuox yie, mienh hemx mun yaac nyanc hnaangx, mienh mborqv yaac nyanc hnaangx, hnaangx dorngc mbuo mv nyanc naaic maaih ganh mv beuv. Za'gengh zeiz nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh se mbuo nyei gong mbuo mingh ceng Tin-Hungh naaiv mv zeiz gorngv maaih haaix dauh aapv jienv mbuo oix zuqc zoux mv zoux nor, aav dangh hnangv naaiv hnangv wuov mv zeiz. Mv baac se gorngv meih mingh meih ganh duqv, se gorngv meih mv mingh meih ganh kuei zuqc meih ganh mi'aqv. Naaiv se benx ndau wuov mbuo zuqc hnamv longx nyei jauv oc. Hnangv nor cuotv liuz mbuo daux gaux, baaux nzung fai muangx Ging-Sou nyei waac, laengz maaih yietc nyungc se benx ndau wuov fongc horc nyei jauv. Fongc horc maaih deix fongc horc nzung, maaih deix fongc horc zinh nyaanh. Zinh nyaanh se maaih i nyungc mbuo fongc horc, norm-norm leiz-baaix fongc horc nyei caux jienv ziepc gouv nyei waac fongc horc wuov nyungc waac. Mv hiuv gorngv dorngc meih bieqc hnyouv nyei fai gorngv taux fongc horc ziepc gouv nyei jauv naaic se benx hnangv deix nor caux wuov mbuo hnoi-hnoi naaiv norm leiz-baaix fongc horc nyei mv fih hnangv fai? Gorngv taux ziepc gouv nyei caux yietc gouv nyei mienh nyei hnamv nor, yie mv hiuv, mv baac yie ganh nyei hnyouv hnamv nor, se gorngv mbuo maaih naaiv ziepc gouv fongc horc yietc gouv naaiv za'gengh longx nyei. Mbuo ganh se gorngv mbuo naaiv mbuo mv zeiz Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, yiem bun mbuo maaih maengc ziangh mbuo yaac mv haih lorz mv duqv bun mbuo maaih za'eix, mbuo cingx daaih haih lorz duqv nyanc dongh naaiv ziepc gouv naaiv mbuo fongc horc yietc gouv Tin-Hungh naaiv. Mv baac mv zeiz gorngv camv yaac za'gengh zuqc nyei. Mbuo fongc horc mbuo mv zeiz fongc horc daaih bun mienh daaih mingh longc haaix nziaauc. Liuz mv baac daaih cuotv mingh aengx zunh Ziouv nyei kuv fienx, zoux Ziouv nyei gong. Naaiv za'gengh longc jienv nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv fongc horc bun Tin-Hungh mv deix nyaanh naaiv, mv gunv mbuo mv maaih, mbuo ziepc haic mbuo ganh nyaanh, mbuo zungv mv maaih yietc norm nyaanh, mv baac mbuo duqv daaih oix zuqc fongc horc. Hnangv mienh hnamv gorngv, aav, naaiv yie zungv zorqv deix nyaanh fongc horc liuz nor, nyei nyaanh zungv mv gaux niaa. Beiv taux gorngv 100 mbaanh yie zorqv 10 mbaanh mienh naaic, yie zungv mv taux 100 mbaanh njang hnoi yie oix longc haaix nyungc, mv baac mv maaih. Mv baac mv zuqc nzauh norm dorngx. Se gorngv meih gengh zien, meih fongc horc liuz meih yaac mv dungx korv-fiqv, meih za'gengh longc hnyouv fongc horc, fongc horc mbuo za'gengh zorqv fungx bun Ziouv nyungc nor, Ziouv ganh haih ceix fuqv bun mbuo zungv aengx gauh camv naaic. Mbuo mv zuqc hnamv gorngv mbuo nza'heix mbuo, kungx nza'heix mbuo ganh oix zuqc siou jienv mbuo ganh longc. Mv zeiz gorngv taux zinh nyaanh jauv njoux mv duqv maengc lorqc, njoux duqv maengc mv baac mv hnangv Tin-Hungh haih njoux duqv mbuo maengc. Gorngv mbuo za'gengh mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo ganh haaix nyungc mv baac mbuo mv haih zoux. Gorngv taux fongc horc nyei nyaanh nyei jauv nor, yie ganh nyei se hnyouv se hnangv nor. Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc nqoi fim nqoi eix nyei bun. Liuz haaix dauh zuangx camv siou camv, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Naaiv se ei mbuo zoux nyei orqc. Mv baac aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh wuov Tin-Hungh tengx jiex meih nyei, njoux jiex meih nyei maengc dongh meih haiz. Naaiv se gorngv mv zeiz Tin-Hungh tengx nqenx nor, meih za'gengh biaux mv ndutv zeqc naanc aqv. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh njoux meih norm kang sic nziex meih zungv oix zuqc buangh wuov meih maaih jiex naaiv nyungc sic nyei fai dongh meih jangx duqv nyei. Yie ganh nor, yie gengh laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Yie gorngv yie ganh nor, yie laengz zingh Tin-Hungh dongh yie mingh zoux gong, yie cuotv jauv mv gunv yie bieqc seix daaih zoux haaix nyungc, yie yangh yiem haaix, yaac laengz zingh jiu-baang doic. Gorngv Janx-Kaeqv ninh mbuo tengx daux gaux camv nyei. Baac maaih yietc nzunc yie nzuonx taux สนามบิน mv baac yie mingh oix bieqc seix daaih nzuonx siepv, mv maaih seix daaih zingh haiv nyei cie buangv nzengc. Yie oix bieqc ndau wuov nyei zingh maaic nyei cie nor, mingh maaiz gorngv ninh mbuo gorngv buangv nzengc. Baac ziex mbuo zuov taux nqa'haav laai nyei zingh haiv nyei cie maaiz daaih, yie mbuo zungv gaengh duqv nzuonx, mv baac zingh maaic nyei cie yaac oix zuqc ndau wuov nyei mbiauz ระเบิด nor. Se gorngv yie duqv bieqc norm cie nor, yie yaac daaih gamh nziex zungv ih zanc mv maaih maengc yiem naaiv caux mbuo gorngv waac buangh mienh muoz-doic. Yie laengz zingh Tin-Hungh liouh jienv nyei maengc bun yie taux ih hnoi. Zeiz nyei, mbuo mienh se gorngv haaix dauh zoux longx bun mbuo nor, ninh nyei en-zingh mbuo yietc liuz yietc seix mv haih la'kuqv. Hnangv naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ndongc naaiv nyei longx. Ging-Sou yaac gorngv Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv hnamv mbuo hnangv diex hnamv ninh nyei fu'jueiv. Diex ndongc haaix korv-lienh fu'jueiv, mbuo nyei tin-dorngh Diex ndongc wuov korv-lienh mbuo fai aengx gauh korv-lienh mbuo. Hnangv naaic nor, ninh zoux longx bun mbuo, mbuo se daaih oix mingh baaux nzung ceng ninh orqc. Liuz nor hnangv nor aengx maaih deix ziangh hoc se gorngv jiu-baang doic maaih deix ninh mbuo mv daaih zoux leiz-baaix fai lauh mv daaih, fai maaih deix nduoh doic daaih mv daaih aqv. Dongh nyungc mienh naaiv mbuo hnangv deix nor zoux, mbuo haih mingh lorz ninh mbuo nyei fai, fai oix zuqc hnangv deix nor zoux? Hnangv nor nor mbuo daaih se gorngv mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor nor, mbuo daaih oix zuqc guangc deix ziangh hoc, longc deix mbuo nyei noic, longc deix hnyouv mingh dorh, mingh taux biauv mingh kuinx ninh mbuo. Se gorngv kuinx liuz ninh mbuo yaac mv goiv hnyouv, mbuo oix zuqc daux gaux. Mbuo ganh daux gaux liuz mv goiv hnyouv, mbuo zuqc gapv jienv qaqv yiem jiu-baang gu'nyuoz, dongh mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc zoux, oix zuqc gapv qaqv tengx weic daux gaux tengx ninh mbuo. Se gorngv mbuo za'gengh zoux nzengc liuz, mbuo daux gaux nyungc-nyungc mbuo zoux nzengc liuz, se gorngv ninh mbuo yaac mv goiv hnyouv mbuo zuqc jiu Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi nor mbuo nyei gong mbuo zoux nzengc mbuo, ninh mbuo mv goiv hnyouv mbuo daaih zuqc jiu bun Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo. Zeiz nyei oc. Hnangv nor nor maaih deix jiu-baang doic nziex guangc gau leiz-baaix, namx gau zinh naaic la'kuqv mi'aqv. Gorngv leiz-baaix hnoi maaih mienh zoux leiz-baaix, maaih deix mienh zungv maiv jangx, hnangv nor yaac maaih nyei. Mbuo oix zuqc gapv zunv doic mingh lorz mangc gaax ninh laaix haaix nyungc jauv, laaix ninh butv baengc fai laaix ninh gong nyauv haic fai, fai laaix ninh maaih haaix nyungc jauv zoux bun ninh hnyouv mun, ninh maiv oix daaih. Mbuo lomh nzoih tengx jienv mingh lorz ninh, liuz mingh tengx bun ninh haih jiez sin daaih, lomh nzoih tengx jienv ken oc. Jiu-baang doic se oix zuqc gapv zunv liuz oix zuqc juangc jienv gong zoux hnangv ba'gi yungh nor. Oix zuqc gapv zunv doic. Se gorngv meih haaix zanc bun nzaanx doic nor, meih ziouc haih mingh dorngc jauv, fai haih ndortv kamx-mbaang, haih mingh dorngc bieqc lomh mbiorqc ndiev yaac maaih nyei. Hnangv naaiv nor mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih nyungc baav gong mbuo ganh ceix lingc caux Tin-Hungh. Maaih nyungc baav gong mbuo zuqc caux jienv jiu-baang doic gapv jienv qaqv, gapv jienv za'eix se daaih haih zoux duqv. Hnangv naaiv nor mbuo mangc gaax mbuo nyei jiu-baang mienh se maaih haaix dauh dongh maiv oix mingh zoux leiz-baaix fai maaih deix maaih haaix nyungc jauv nyauv jienv zinh ndaangc buatc daaih nyei, ih zanc buatc mv daaih mi'aqv. Maiv hiuv gorngv ninh maaih haaix nyungc jauv dongh hietv jienv ninh hnyouv zoux bun ninh jangx jienv liuz mv la'kuqv liuz maiv haih daaih fai. Hnangv naaiv nor, naaic gaax dorc meih ganh duqv jiex nyei fai dongh wuov mv duqv kungx liuz mv haih mingh zoux leiz-baaix liuz, meih haiz mv mingh zoux leiz-baaix gauh njien-youh fai mingh zoux leiz-baaix gauh njien-youh? Yie ganh nyei maengc yie baac duqv jiex dongh dorh jienv fu'jueiv faix ziangh hoc, mbuo yaac caux jienv domh mienh yiem jienv nyei ziangh hoc nor, aengx da'yietv yie ganh nyei maengc nor, caux jienv nqox yiem jienv nqox yaac mv a'hneiv zoux leiz-baaix nor. Maaih ziex nzunc mbuo mingh zoux leiz-baaix, ninh mbuo yaac mv buangv hnyouv nzuonx daaih oix zuqc maaih nzaeng jaax la'haaix. Mv baac yie ganh yie daaih mv muangx, mv baac yie daaih oix zuqc mingh zoux nyei. Mv baac maaih jiex yaac dongh caux jienv domh mienh yiem jienv, mbuo mv mingh domh mienh yaac mingh nzengc ndeic, mbuo yaac zoux mbuangz nyei mienh mbuo yaac oix zuqc gan jienv ninh mbuo mingh. Mv baac yie ganh mienh yie mv hiuv yie ganh nyei maengc se, za'faanh mbuo leiz-baaix hnoi mbuo mv dingh gong mingh zoux leiz-baaix, mbuo mingh zoux gong la'haaix, nzuonx daaih baac mbuo nyei youh ndongc haaix mbuo yaac se maaih nyungc. Aav dangh fu'jueiv maaih lamh mun fai, aav dangh mbuo ganh yaac se maaih lamh mun fai, aav dangh ndongc haaix yaac maaih nyungc bun mbuo daaih oix zuqc buangh zuqc nyei, oix zuqc hiuv gorngv mbuo ganh daaih cingx daaih hiuv gorngv se naaiv leiz-baaix hnoi mbuo yiem biauv mingh zoux leiz-baaix naaic, mbuo mv zeiz gorngv mingh buangh doic a'nziaauc. Mbuo za'gengh oix zuqc dongh naaiv ninh dingc daaih bun mbuo dongh naaiv nduqc hnoi hnangv, mbuo gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv mingh taaih fu-sux ninh. Za'gengh oix zuqc ceng ninh nyei hnoi mbuo gengh oix zuqc yietc hnoi gong mbuo oix zuqc guangc jienv. Yie haiz jiex maaih deix m'sieqv dorn ninh mbuo gorngv jiez gorn maaih njang-yinh dongh daaih caux mbuo mienh zoux gong gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Ninh mbuo jiez gorn njaaux mienh nzaangc, diemv jienv dang mingh hnangv norm ziangh hoc. Maaih deix aengx dorh jienv guaax faix nyei. Lungh hnoi mingh zoux gong nzuonx daaih, zouv lai-hnaangx nyanc baac uix baac saeng-kuv nor hmuangv nzengc aqv. Ninh mbuo aengx caux baac sin nyiex jienv gu'nguaaz mingh hoqc sou mv baac hmuangv doic m'jangc dorn maiv oix bun mingh, mv baac ninh mbuo mv muangx mingh. Maaih deix nzuonx daaih zuqc m'jangc dorn mborqv. Maaih deix ninh mbuo guon jienv gaengh mv bun bieqc biauv. Liuz maaih deix aengx hemx gorngv nqemh hoqc nzaangc hoqc deix nzung zoux cuotv nyungc ga'naaiv. Mv hiuv gorngv meih buangh jiex hnangv nor nyei fai, dongh ninh mbuo mv bun mingh liuz ninh mbuo zoux doqc maaih deix gorngv ciev nqorngv-beu lunc nzengc nor, maaih mienh hnangv nor buangh. Gorngv taux hnangv haaix nyungc nor, diex norm dorngx gorngv yie ganh yie baac duqv jiex mingh dorng jienv jaa mingh zoux leiz-baaix nor, duqv ziex nzunc. Mingh zoux leiz-baaix nzuonx daaih mv bun biauv bieqc. Mv baac yie daaih mv muangx mingh zoux nyei. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv yie mingh zoux mv benx nyei sic, pili pa'laaix nyei sic, mbuo mborqv yie yaac mv benx nyungc, mv bun biauv bieqc mv benx nyungc. Se gorngv yie mingh zoux leiz-baaix mbuo mv bun biauv yie bieqc, yie mv baac daaih oix zuqc mingh nyei. Yie mv haih guangc. Mv baac nqa'haav ninh mbuo mv baac daaih mv haih noic mv duqv yie, yie daaih mingh zoux leiz-baaix. Ninh mbuo ganh zoux gorx kouv ninh mbuo baac mv oix zoux. Ninh mbuo ganh dingh nyei. Ninh mbuo ganh dingh nyei. Yie buatc camv dauh yie gorngv, se gorngv mbuo m'sieqv dorn mienh fai mbuo zoux ong, mbuo zoux gux zoux maa nyei mienh, se gorngv mbuo benx hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo oix gan Ziouv nyei jauv nor, maaih deix dangv mbuo nyei jauv se mv zeiz haaix ndau go nyei mienh, mbuo ganh nyei m'jangc dorn. Yie buatc duqv i dauh dongh yie ganh buatc ninh mbuo hoqc nzaangc nyei ziangh hoc caux nqox nzaeng jienv jaax hoqc. Mv baac ninh mbuo za'gengh diev lauh nyei lorqc, fu'jueiv faix nyei mbuo diev taux ih zanc fu'jueiv maaih jaa maaih fu'jueiv nzengc mi'aqv ni. Liuz nor ih zanc nqox yaac laengz nyiemc suei mau daaih caux jienv daaih zoux leiz-baaix, caux jienv mingh koi wuic yaac maaih nyei. Maaih deix jiez gorn hoqc sou nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux doqc zorqv sou bingx lo haaix, zorqv baaux nzung sou bingx lo haaix, mv baac ih zanc buatc ninh mbuo mau daaih manc-manc ziouc jienv daaih. Naaiv se gorngv mbuo longc noic diev, longc noic zoux dongh waac horpc zuqc muangx nyei dorngx, Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc mbuoqc ninh mbuo hnangv naaic nor. Haaix nyungc mbuo yaac muangx nzengc ninh mbuo. Cuotv liuz gorngv mv mingh zoux leiz-baaix mbuo mv haih muangx nor, mbuo manc-manc zoux jienv mingh. Dieh hnoi Ziouv zungv oix goiv ninh mbuo nyei maengc, liuz oix goiv ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei. Liuz aengx maaih yietc nyungc gorngv, se gorngv meih daux gaux nyei ziangh hoc nzengc-nzengc camv, meih tengx haaix dauh daux gaux gauh camv? Gorngv taux daux gaux nyei jauv nor, yie da'yietv daux gaux yie daaih kungx haih daux gaux weic dongh naaiv kuv fienx nyei jauv la'haaix aengx caux yie mbuo ganh nyei muoz-doic yaac camv. Yie ganh nyei muoz-doic oix zuqc weic ninh mbuo daux gaux. Yie yaac maaih dauh nauz, ninh gengh dorngc mingh duqv go haic, ninh kungx yiem jienv ndau-waav nyei Saadaan nyei buoz-ndiev, ninh yaac mv duqv cuotv yietc dangh. Hnoi-hnoi muonz-muonz weic ninh daux gaux oix bun ninh duqv njoux, yaac weic ninh daux gaux camv, mv baac ninh corc buatc ninh mbuo mv gaengh goiv hnyouv. Gorngv taux daux gaux nyei jauv nor, za'gengh weic ziex norm dorngx, mv baac ziex norm jiu-baang nyei daux gaux, mv baac yie ganh nyei hmuangv doic caux muoz-doic gauh camv jiex mv bei. Mbuo haih gorngv mbuo, dangh mbuo gorngv mbuo mv zeiz gorngv weic mbuo ganh hmuangv doic camv jiex, mv baac mbuo haih nor gorngv mbuox mienh mbuo, mv baac Tin-Hungh hiuv gorngv mbuo daux gaux weic haaix dauh gauh camv jiex. Yie za'gengh gorngv weic yie mbuo muoz-doic daux gaux gengh gauh camv jiex. Hnangv naaic daux gaux mv maaih gorngv, mv maaih leiz daux gaux weic haaix dauh. Ging-Sou gorngv oix zuqc weic yietc zungv maanc sic daux gaux, weic mbuo ganh nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei jiu-baang doic, juangc laangz mienh, weic mv sienx nyei mienh. Aengx maaih yietc setv mienh dongh waac mbuo haiz maiv oix, dongh ninh mbuo yaac nzorng mbuo nyei mienh se benx mbuo nyei win, mbuo nyei win-wangv yaac oix daux gaux. Meih daux gaux jiex nyei fai weic win-wangv daux gaux? Weic daux gaux jiex nyei. Ih zanc yie baac zanc-zanc yaac se yaac weic jienv win-wangv daux gaux yaac maaih. Mbuo yaac mv hiuv gorngv ninh mbuo nor hnamv oc, mv baac mbuo nyungc baav mbuo mv zeiz gorngv mbuo horpc zuqc jangx jienv yiem wuov hnyouv, mv baac hnangv mienh gorngv nor, hanc ndo mbuo mv oix jangx lorqc, mv baac daaih zoux zoux yaac haih jangx zuqc nyei. Mv baac mbuo ganh longc qaqv tov Tin-Hungh bun mbuo la'kuqv. Mv baac mbuo maaih ziangh hoc baac haih la'kuqv, maaih ziangh hoc baac haih jangx. Zeiz nyei, weic zuqc maaih deix win-wangv naaic mv zeiz haaix ndau go haic nyei mienh nyei. Juangc biauv nyei win-wangv naaiv gauh aqc duqv daux gaux. Nzunc baav daux gaux mv kang haiz sienx dien hnangv, siang nyei aengx taux daaih jaa jienv zoux duqv mbuo za'naaic nzunc baav haiz daux gaux nyei waac mv zeiz benx longx nyei waac, daux gaux ngopv nyei waac yaac maaih nyei. Hnangv naaic nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo jangx jienv maaih ziex nyungc jauv dongh wuov zuov jienv mbuo daux gaux weic, mv gunv mbuo nyei guoqv zaangc, mbuo nyei hungh jaa fai mbuo nyei hungh, fai mbuo nyei goux, mbuo nyei saengv nyei, mbuo nyei mungv, mbuo nyei laangz nyei zungv qiemx zuqc mbuo daux gaux nyei waac oc. Naaiv se mbuo sienx Ziouv nyei mienh horpc zuqc zoux nyei gong. Mv hiuv gorngv meih ganh ih hnoi daux gaux mi'aqv fai? Fai a'ndorm, a'cingx, a'hmuangx, meih duqv daux gaux nyei fai? Meih daux gaux nzengc-nzengc camv, meih daux gaux weic haaix dauh? Daux gaux weic haaix nyungc jauv? Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo mv dungx kungx tov naaiv baamh gen nyei jauv fai tov mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Mbuo oix zuqc tov dongh Tin-Hungh oix nyei. Tin-Hungh oix nyei caux mbuo oix nyei se mv fih hnangv oc. Hnangv naaiv nor, meih mv dungx namx hnyouv oc. Mbuo daux gaux mv gunv mbuo haiz lauh nyei yaac buatc haaix jangx Tin-Hungh gaengh dau mbuo, mv baac Tin-Hungh mv la'kuqv, Tin-Hungh haiz mi'aqv. Tin-Hungh oix dau ei ninh nyei ziangh hoc, mbuo gunv sienx liuz bungx dingc hnyouv. Liuz mangc gaax nqa'haav laai naaiv, gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, mangc gaax dorh aengx oix maaih haaix nyungc caux mienh muoz-doic gorngv ih joux nyei fai gorngv taux hnangv deix nor za'gengh haih nanv duqv jienv taux Tin-Hungh nyei jauv mv bungx guangc yaac mv namx mv tuix bouc nyungc wuov. Nor yie ganh nor, yie ganh yaac oix gorngv taux mbuox mienh muoz-doic, yaac zeiz haaix dauh muangx dienx daaih nyei mienh yietc zungv oix bun ninh mbuo hiuv gorngv, mv gunv muoz-doic fai a'nziaauc doic fai maaih dorngx zoux mv horpc meih hnyouv fai meih bun meih mun hnyouv fai, mv baac meih zuqc tov fuqv bun ninh mbuo. Mv dungx gamh nziex gorngv nza'heix mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun fuqv liuz ninh mbuo, ninh mbuo gauh kuh yiem kuh nyanc mbuo fai, mbuo oix zuqc gauh kouv ninh mbuo fai, nyungc mv zuqc nzauh. Tin-Hungh maaih ninh baengh fim nyei, ninh se baengh fim nyei Ziouv, ninh haih mangc nyei. Mbuo zuqc gan ninh mbuo tov fuqv yaac tov ninh mbuo guangc mbuo nyei zuiz, mbuo ganh yaac zuqc tov Tin-Hungh guangc zuiz. Ninh mbuo mv tengx mbuo daux gaux, mv baac mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux, zuqc tov fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv gengh hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv jienv faaux nyungc. Yie ganh nor se yaac oix bun mbuo muoz-doic yietc zungv hnangv nor tengx jienv, dongh mbuo mv maaih yietc haaix dauh mienh yiem seix zaangc mv haih buangh zuqc nyungc sic yaac buangh zuqc nyei. Mv baac hnangv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv dorngc hungh jaa, mbuo buatc ndau wuov nyei janx-baeng mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Se gorngv mbuo zoux dorngc nyungc nor, mbuo buatc mbuo gamh nziex. Gorngv mbuo zoux nyei, mbuo Mbuo daux gaux nyei tov nyei mbuo mv zeiz gorngv zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh tengx dongh wuov ninh mbuo zoux yangh dorngc jauv nyei fai wuov deix nor, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, mv zuqc gamh nziex ninh mbuo. Mbuo yaac mv zuqc gamh nziex gorngv, o, mbuo hnoi-hnoi gan ninh mbuo tov fuqv bun ninh mbuo, aav dangh ninh mbuo duqv longx haic fai, mbuo oix zuqc kouv haic fai, nyungc jauv mbuo mv zuqc hnangv nor hnamv bun mbuo hiuv gorngv mbuo daux gaux tov fuqv bun ninh mbuo, mv baac Tin-Hungh yaac maaih fuqv bun mbuo fih hnangv nyei. Za'gengh longx haic oc. Hnamv win-wangv nyei hnyouv se hnangv nor, se mv dungx nzauh heix gorngv mbuo tov fuqv liuz mbuo ziouc maaih mienh maaih, mv zuqc gamh nziex. Ziouv gorngv ninh se baengh fim nyei Ziouv hnangv naaic. Ziouv ninh haih mangc nyei, haih samx sic nyei, ninh haih paaiv sic, haih dunx sic, ninh mv mangc haaix dauh nyei hmien. Ninh mv bun bung hniev maaih bung heng oc. Ninh bun doix-dangc nyei hnangv naaic. Meih mbuo gunv tov weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo zoux, mbuo ei jienv zoux nor mv dorngc ziangx oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv nor. Tov Ziouv yaac caux meih mbuo dongh yiem baengh orn nyei, bun meih mbuo sienx Ziouv gunv zoux gunv henv jienv mingh oc. Mbuo mv tuix bouc lomh nzoih caux jienv mingh taux wuov ndaangc, mingh taux wuov mbuo dingc ziangx nyei dorngx. Diuh nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv, Ziouv sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.